Ayo guys, kanamukela kule video. I'll be sharing Youngin season 3 episode 15. So ubuhle after a party uKabelo introduced to abangani bakhe. They had drinks, so ufike esikoleni ane hangover. Then principal uthithisa uSifako ngalento yokuthi utholakale efake ubhalise eromini yakhe. Uyambuza ukuthi kusanda kudila nobuhle njengamanje edimothwa ngenxa leyo ukuthi bashese esikoleni manje nawe usufuna ukudimothwa, hambe behave as i-head boy yale esikoleni, uyeke lento yenza, ungafaki amantombazane kwidom nabafana ngoba wowe. And then I'm dismissed emkhipha ofisini lakhe. Esephuma uSifako ahlangane noMahlatsi abona ukuthi hey tension athethe sana, ambuza ukuthi uyawadinga amanzi principal. Athi hayi nge-right. Athi yini ezinye inkinga? Athi nje kuningi nje, uyazi la esikoleni zonke izinto zibheke mina. And then u-Amo bengelela ubuhle ngeindaba. Uyambuza ukuthi webuhle ubuke wena, kade ngifuna ukukubona, ngifuna ukutshela la ukuthi nginomgozi for wena. uSifako noDick phela baxaweni ngoba ngenxa yokuthi uSifako utholakale nobhalise eromini yakhe. Akhuluma memeze yabo lapho ke nje ubuhle phathi webhabhalazi libelo ukuthi ehlisa umsindo uma ungakhuluma nje ivolume phansi. Ambuza ukuthi hawu kanti yini inkinga yakho? Athi nje yini ukukhuluma ukuthi uSifako athi banjiwe eromini ngaseFaku omunye phezulu komunye. Athi ubudlayo uyangitshela wena kanjani manje? Athi ngiyakutshela. Athi okay ngizokubona. Yabona mina ngisathi ufuna ukushaya umoya kancane ngoba ngiyakutshela nje ukuthi kwamanje ngisadakiwe. Athi ini amshiye kanjalo. Adleza zalakho ubuhle amshiya kanjalo, ashiya uAmo kanjalo lapha esamile saxetha lo sesikoleni dakiwe. And then uNtumelo uhappy ngokuthi nje babanjiwe, bathole punishment. Uthi nje ofisi engazuthi nje angaqhubeka nokuklina amawindi ubhalisa for a whole week. Athi uyazama nje akamnakile kuMahlatsi uyifundele incwadi zakhe. Athi hawu yini wena, yini inkinga yakho? Athi uMahlatsi uyazithumela nje sengirezile ukuthi kukhona izinto ezibalekile nje empilweni ngaphandle nje kwale drama yakho noSifako. Waye ungazivele usho wena uSifako kade akukhombisa ukuthi akakufuni wena kodwa lokhu uphindule kumlandelane indaba ungamshiyi ngoba nje uyambona ukuthi lokhu kubandekile stress. If you don't mind ngicela uphindule incwadini zami ngifunde mina. Ambona ukuthi uyaswaba ke iTumelo ke ngaphandle emva kokuthi uMahlatsi asho leyo nto. And then uprincipal afike lapha yakubhalisa amtshela ukuthi ehlikihla la ewindweni. Qinisa isandla. Athi hawu manje principal kunini kade ngenza lento le? Athi qinisa isandla. Athi wena utholakala emarumini abafana kanjalo kamshiye kanjalo. Kufike wezuma zambane noTsepo bamculela ukuthi umakoti ngowethu, bamchukuluza. Qhamuka abasusu lo Alex athi sukanini lana nifunani la. Naye ke anikeza umngane wakhe umgive athi yabona nje nawe lento le angisakwazi nokuthi ubani wena Palisa. Yini ungamshiya uSifako kwenzisa yonke lento ekanjena? Yini inkinga yakho wena wamncinga kangaka? Mina nje angikwazi ukubhalisa nje. Athi nje ubhalisa yazi nje into engiyazi ukuthi umuntu osiripothile uNtumelo. Yazi ukuthi uyena futhi mina ngeke ngikwazi ukuphila kanjena mina. Ngapha ubuhle utshela abangani bakhe ukuthi the way ukabelana imali ngakhona, the way aspend 3K khona kwibill last night. Besabaxoxela nje labangani bakhe kungena i-reception imphathele ama-flowers amangakanani. Aphuma kuyena uKabelo. Afike sethi i-reception lalela wena buhle, next time fika gift yakho la ngicela uzosithathela wena because mina ngeke ngikwazi ukuthi ngilongilethela la. Athi okay ma'am. And then hambe basiqhima abangani bakhe ke bejabulele ukuthi thole le gift lena. Alokuthi ndiyabona ukuthi umuntu wami uphethe kanjani. Ngithi money longena imali. And then apha uBhalisa
bahambe uyokhuluma noSifako bamxelele ukubana hey lalela mina nje seloke ngibe competition noTumelo seloku kwathi inhlungu ngijula nawe so nje sengiyichoose mina manje ngichoose peace uzokwazi ukubuyela mina wena mase udecide usuzayo ukuthi wena ufunani okwamanje angisayifuni relationship Sifako so nje qhubeka noTumelo wakho ngathi uyazama umncenga uSifako ke angeke ngibhalisa la mbona ukuthi uyakhala ke manje Sifako inyembezi ziyaphuma then classini busy bahlala mnandi nje bakhuluma bonke angene ku-click ke nepipe lakhe ke afune assignment yakhe kaqoqeke kubona bonke uma esefika kubuhle yadlokenza ama-excuse athi yazi udokotela unikeza amaphilisi ngesikhathi ngingazizwa kahle nje manje avela ngiqumba phansi ngalala ngize nje ngavuka manje kuseni athi declare ngifuna ma-excuses ngifune ilokho nje yami athi lalela angenzanga kahle angenza assignment yami athi uyakhuluma athi ngiyazi uzoloku ungichika uloku ngisa detention uzongixosha eklasini lakho uthi ngisave lesikhathi sakho ngizokuphompulisa iklasi yo memezi iklasi faka ibuko thatha ama-flowers thatha isikhwama sakhe phuma hamba ubuhle mshiye kanjalo samthethisa uprincipal memezi bacherishe try wakutshela avela swabo declicks Sifako uyaku kuTumelo ke manje kuyomala ke nakamtshela ufika ukuthi ke nelalela angiyazi ukuthi ngisho kanjani lento le kumele ngizoyisho la kuwena asiTumelo yini khuluma athi ngifuna sihlukane ngicabanga ukuthi kumele sihlukane manje ngoba asathi yachaza siTumelo uyazi nami la ngizela uzokutshela lonto avela khule yasivakathi hawo athi yasengiyazi ukuthi mina nawe we had our time bese right kodwa manje ngibona ngathi isikhathi sesiphelile okwamanje wena nje be free ube bisexual nje ukukhululeka ungasabi umuntu kodwa wazi ukuthi mina ngiyohlezi ngikhona for wena manje ngumuntu okhuluma naye nje ukuze ngimina athi Sifako okay I guess this is goodbye athi uTumelo goodbye yini ngisakhona mina la ngomngani wakho wazi nje ukuthi ngikhona for wena and then they leave on a good note and then ngapha ukhaya naye ke uzama naye ukulive on a good note ku-Amo uyafika uzokhuluma naye usilalela ngiyazi ukuthi ngisebuhlungu ngiyazi ukuthi mina ngikhuliswe umjita ukhuliswe ukuthi kumele ube nentombi eningi yabo into kanjani kodwa ngiyazama ukuthi kushintsha futhi ngizoshintsha athi I'm okay ngiyakuzwa lokho mina ngi-right ngawe sangaqhubeka nje siba abangani soba right and then they hug ke besahagana qhamuke ke ulo principal ye yona into ninenza la lo hagana la emakhoneni hamba niye assembly hamba niye hall athethise ka bayise hall mefike hall yabatshela ngizwile ukuthi nikhuluma ukuthi ukudla kubo but vele principal ukudla kubo but lalilane kudle senzokudla ke lo from now onwards and imithetho izoshintsha la esikoleni angisafuni umuntu uhambe behambana ngesandla la emakhorido angisafuni umuntu bahamba ngequqaba umuntu mehamba yedwa la kumele ahambe yedwa la bangumsini uqala ngomthwa senzeni na athi lanto esizokwenzela esikoleni mina la sengibehave kwenye indlela nje la iyashintsha manje imithetho ngiyabona ukuthi abavumelani ngambe kube nobulewule nje yona abanye bakukhuluma kodwa la emaceleni othi akusho ukuthi manje imithetho besiqina kanje so that's basically the end of this episode ebiyenzeka so see you on the rest on the next recap bye.